Lebuh kitai ngasaika penyenang enggau pengelantang, suah kitai enda ingat orang ti timpang pendiau, orang ti enda bidik lansik. Sekali tu, ari ruai rumah panjai kitai, aku mai ka kita program motivasi peransang pengidup orang ti enda bidik lansik begulai enggau Pengajar James enggau Pengajar Mauh ari Sekula Pendidikan Khas di Kuching. Selamat pagi peninga, selamat betemu baru kitai ba program Peransang Jaku Pengidup. Baka ke pagi tu, iya nya ba segmen kumbai kitai penimpang ukai nyadi ke ti nya penagang kitai enti kitai ka mansang enti tau enti ti ka maju. Penimpang tu tadi ukai nyadi ke penanggul deh. Enda pia Cikgu James? Ya. Selamat betemu baru tu baka ke pagi tu. Ya, selamat pagi, pagi pengajar. Au, ngarap ke udah rekeninga tua ke bejaku tu lagi ngarap ke udah subscribe tua, like enggau share meh. Ya. Ambi ke bisi dinga bala bukai iya ke nak ampit ninga baka ke pagi tu. Amai amai. Laban ti ba YouTube tu bila bila masa kita tau ninga ne pia ya. Amai amai amai. Ha, nak ngira pagi tu ke lemai neh. Enda baka ba YFM kini neh. Au. YFM nya. Ha, nitih jadual sida nya. Ma pia. Udah ninga lagi subscribe, like, like enggau share. Share. Ha. Tau Okey. ke kita komen ke neh. Ah, tau tau komen. Ti uh, utai-utai ke ka tanya kita komen ba Facebook kini tau nadai salah. Tau oh, tau nadai salah tau komen Ba. ni nemu angka sida bisi idea bukai ke Au. kena ngemaju ke tua agi ne pia. Au tau uh, uh, madah ngagai Cikgu Mak Lala ngagai Facebook Cikgu Mau enggau Facebook aku meh. Au. Laban enti ari komen sida tadi baru kitai tu utai tu ulih maju nah. Amai amai. Ha. Okey. Uh, nyambung jaku randau tua baka ke minggu lepas, Cikgu Jem. Mm-hmm. Nuan madah nuan udah kala enggau ngari ke negeri Sarawak tu sukan. Udah kala enggau ngari ke school. Enti inter house tauka antara rumah ni baru sebut lah nya. Au, au. Nah sigi titip taun sigi ti bisi nah. Amai amai. Selain ari nuan ngari ke menua Sarawak tu tadi nah. Mm-hmm. Sekumbang nuan enggau sukan kala kena dia ngari ke menua kitai Malaysia tu. Kala ku ngari ke Malaysia aku ngari ke laban sebedau te kitai tu tadi masuk uhh baka sukan Asia baka sukan Olimpik uhh kitai deka dipilih kitai masuk siti uhh group tauka group nya tadi nama ke di uhh diambi sida tadi masuk dalam siti camp. Camp nya tadi dia kira ngelatih tua uhh milih tua meri pendedahan nyentuk jaku orang Melayu uhh exposure ngagai atlet uhh udah nya pun uhh baru kitai uhh ngari ke negara ataupun menua nya meh. Jadi aku terubah dipilih masuk camp uhh latihan uhh ba Kampung Pandan iya nya taun uhh taun 1990 taun 19 Taun 1990 aku berengkah. Ha, nyentuk uh, ngagai taun uh, 2003. Ha, udah ke sukan ba Hanoi, aku pun ha, tukup betok ngari ke negara agi nadai agi main nya lalu umur pun ni udah 30-an main nya nadai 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 enggau agi. Sebedau nuan ngetu entah deh nah. Hmm. Bapa bapa buah negara nuan kala nuan pergi lalu nama event ke dambi nuan? Aaa terubah nya aku tadi masuk camp nya tadi nya pulai ke camp tadi tadi. Aku tu dipilih masuk camp bisi dikembai projek ke Barcelona. Jadi dalam camp nya dek mesti ka qualified ba acara ke aaa diambi nuan baka aku tadi ngambi 100, 200 enggau 400 deh. Jadi aku mesti layak lah. Layak masuk mas aaa masa ke diberi iya meka 24 saat. Aku mesti nyapai masa nya. Aaa udah nya aku dipilih ke ngari ke negara. Aaa maya negara walaupun layak maya nya tang mayuh lah prosedur bisi kota la utai-utai baka nya aaa masa teknikal ke nya kebendar nya aku layak aaa ke peringkat Paralimpik dua kali. Aaa di Barcelona tapi maya nya aku semina layak ba kategori B. Aaa short list iya kami 16 iko nyadi ke pegi lapan. Nuan pegi lah meh nya? Nadai enda aku pun enda pegi. Ba Nya terus Barcelona. aaa Barcelona tu. 90 1996 aku sekali agi layak. Aaa aku dalam kategori B eh A A dua igi B sigi. A tu 100 meter enggau 400 meter. Tang maya nya aku top top list. Top list maya nya ke bukai nya layak tang sida siti A, siti B ataupun A aja. Tang sida sida iya mayuh lah penanggul maya nya uhh sehingga uhh Datuk Seri uhh nama nya uhh niang Adenan Satem pun uhh bisi uhh question utai nya lah. Ba kementerian iya pun madah enda puas ati uhh laban kitai ke ari menua Sarawak tu uhh bisi ka bechiping mimit lah orang enggau kitai. Oh meh enda pegi lah nuan. Uhh enda pegi. Uhh udah 1996 nya aku pun udah uhh agi ga aku dikangau uhh nama nya belatih ataupun tauka ngarika menua tang aku udah baka utai meh nya. Ah baka garam nya deh nyudah tawar meh nya. Oh. Tapi bisi lah kalau ngari ke negara lah. Ah bisi. Boleh nya ke penudi ko ngari ke negara nya tadi ba Hanoi. Ba Hanoi acara? Ah ke acara meh nya acara ba kolam meh nya. Oh. Nya lain mimit neh. Nya terjun. Ah nya terjun. Terjun ke sungai. Ah sungai. Nyadi keterubah ko ngari ke negara betul-betul layak layak meh nya layak enggau enggau. Hmm. Di di Beijing China. Dalam olahraga 100, 200 enggau 400 meh nya. Keni pemutus nya? Pemutus iya laban ku kena dikumbai kena hamstring meh nya enti nitih aku bulih pingat perak laban kami meh nya ukai Asia, Asia enggau Pasifik meh nya. Jadi nombor satu nya China nyadi aku tu nombor dua ti nitih dalam mas 35 meter terakhir aku nya tadi kena hamstring. Nya anu lah belanda agi reti. Ha nyadi laju agi kita ke bejalai ujung deh. Nya pun masa aku main nya agi 54 saat. Enti enda mungkin 52 saat. Tapi enti ne selingat ku rekod 54 saat nuan nya nyentuk ke sehari tu udah pecah enda? Aaa diatu aku berati taja pen sida iya bisi aaa kemudahan elewin besai semua nya tapi setakat diatu iya ke di pantau aku lah aaa beda bisi orang di baruh 54, 48 bisi lah bisi ke nombor 48 eh 40 aaa 54.8. Bukan 48, 54.8 tang 54 ke baruh bedau bisi. Bedau. Uh, kita ngarap ke bisi meh orang ke ulih mecah ke rekod nuan nya ila. Hmm. Lalu nama tu lalu kita ngarap ke sida ari majlis sukan atau ke sida ari Bistron, sida ari uh, majlis Paralimpiad tadi ngaga catatan enggau betul. Hmm, betul. Laban dia diperhati ke setiap tahun rekod baru, rekod baru lama-lama. Lalu nari kala rekod lama, lalu rekod lama nak kala pecah. Rekod kati ke penting umai nya rekod baru. Okey, laban nuan tadi aktif mai berati ka aku ba bidang sukan tu. Lalu nuan mega ulih ke nyadi cikgu nah. Keni ko chara nuan magi masa nuan belajar enggau bersukan tu kan ngelumba meh mayuh orang madah orang ke aktif bersukan tu nadai ulih berjaya. Orang ke enda aktif bersukan tu oh iya ulih berjaya ulih nyadi tu nyadi nya. Kadang-kadang kitai ni ngasuh anak kitai bersukan oh anang sukan dom belajar dom ko kitai tapi Ku meda nuan bejaya, ku meda nuan maju dalam dua-dua tu sekali. Keni chara nuan agi ke masa nuan? Siti nya pengajar nadai nadai tekebuka lah. Rajin. R nya tadi deh, rajin. Nya ke bendar. Nyadi aku training tujuh kali dalam seminggu. Ukai ukai tiga kali, tujuh kali dalam seminggu. Ninting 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 hari. Ninting hari menda sigi bisi ke padang, ke track. Bisi training. Tapi malam aku magi ke maya aku uhh belajar. Iya beketu cikgu. Enti nuan nya training ninting hari, nuan ada berasa lelak ke bendar iya. Enti nuan sekali sekala training nya men nuan berasa lelak enggau tubuh nuan pedis. uhh Bila aku belajar nya tadi aku Enti ku chukup nama nya latihan untak aku asai ke segar asai ke. Nyadi aku senang belajar speed ku main nya. Senang ku belajar. Laban relax untak nama nya nadai entu pikir nya relax main nya. Dini maya nuan belajar sedang ke pagi nuan nurun sekula lemai nuan besukan lalu kini nuan ulih belajar. Aku belajar dari segi di endur ku diau lah ba ba endur kami diau maya ku numpang ba rumah orang buta di Kuching. Jadi aku bila aku training tu tadi aku begulai enggau jurulatih aku ke Jubilee Jubilee Ground diatu. Enti ujung minggu aku bisi ngaga latihan ba enda jauh ari endur aku nya iya nya Maktab Perguruan Batu Lintang sampai musin sepuluh kali ku musin nya. Nya enda training lah. Maya nuan belajar? Maya aku belajar uhh lemai pukul tujuh ke pukul semilan baka nya. Oh, dua jam je lah. Dua jam. Ti bisi ke maya empat jam ti ti bisi uhh nak nurun training belajar ka uhh ujung minggu ke nya selain daripada latihan ke bendar iya pengajar enti kita acara balapan ataupun track tu tadi enda semestinya tua tadi ke track aja. Angkat berat bisi kena nuan ngatur muscle tua la ke relax tadi uhh nyemerai bisi. Aaa angkat berat bisi aaa nyadi aaa untuk otot deh aaa angkat berat bisi aaa ja aaa walaupun nuan sprinter nuan mesti belanda jarak jauh aaa kena build kitai empu aaa muscle kitai empu aaa stamina strength kitai. Ambi laban selalu kitai ninga bisi sekeda apai indai endo dong. Ni buah meda enggau orang sukan ni buah belajar belajar aja endo kitai. Kadang kadang kitai tadi nak ngasuh anak kitai aktif tauka enggau sukan tu ngagai ke ngachau tu ngagai ke nanggur waktu iya belajar. Nama penemu nuan lalu nama jaku peransang nuan ngagai bala nembiak lalu jaku uhh ajar tu jaku peransang ngagai bala apai indai nembiak. Keni chara ka uhh kati nya. Ka ngadu ka anak ke iya ke minat sukan enggau minat belajar tu. Baka ku madah tadi lah ke ke uhh ke ke nya iya ke batang iya kitai tu mesti bisi disiplin uhh bagi masa ni maya ne belumba uhh ni maya ne besukan enggau ni maya nuan belajar. Enti ne bisi atur bisi timetable utai nya enda penanggul. Uhh enda kitai enda enda patut megai. Megai bup berari-ari munyi ku utai belama-lama enda agi besukan belama-lama. Aaa mesti kitai mesti maya ida meda TV aaa maya ida iya bebakih aaa jadi sukan nya enda perlu sedangkan latihan nya semina mina dua jam aja. Dua jam abis pulai. Enda kira lah main bol ka badminton ka. Ni ni acara sukan nyemerai ka pun baka nya. Enti nembiak nya pengajar eh enti nembiak iya bisi minat olahraga ka badminton ka ni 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 sukan ti minat aaa iya pun nadai masalah aaa belajar ba akademik enti bisi akademik enti nadai akademik aaa nya nya cerita lain aaa nadai masalah mayuh contoh ku meri contoh aaa Nicole Indibit. Siku pemain skuas wanita negara dunia bukan negara agi nya madi dunia. Iya pun cemerlang ba PMR iya pun cemerlang ba SPM. Tau dipeda kita ba iya empu iya empu nama nya Facebook iya. Ataupun bisi dipasuk ke ba ba syllabus mega Nicole Indibit. Nyadi pandak jaku Tua ke nyadi apai indai tu tadi meri peransang lalu sentiasa nitih ke timetable anak tua ngemeda lalu ngemata lalu kitai mesti ka observe sida pia lah. Ah betul betul betul. Enti sida iya tadi muncul sida akan dipasuk ba aaa SMK Bukit Jalil enggau sida dia pun bisi timetable ni ni sida sekula aaa ni maya sida bemain semua cikgu bisi mata ke sida. Aaa nya zaman diatu lah. Tang kami suba aaa kurang kurang baka nya laban ditu nya bisi sekula school sukan nya school sukan ditu kebanyakan ne berasrama penuh baka Bukit Jalil baka SMK Tubun Jaya di Kuching tu deh aaa baka aaa Bandar Penawar aaa jadi anang anang irau anang anang irau laban Enti enda mujur ba sukan, udah habis sukan iya bisi akademik. Akademik. Contoh nya baka aaa baka Pindarila Rinong nya. Iya bisi ijazah ba sport science ari Universiti Malaya. Baka nya ga aaa baka Ryan Nixon Lomas terjun iya pun bisi ijazah ka ngambi master pun ataupun tengah ngambi master ke nya kaban kitai aaa Brian tu tadi. Mayuh-mayuh agi atlet bukai. Jadi baka kita ke timpang pendiau tu kita kena meda tu cikgu. Enti ari segi insentif diberi perintah ke ni? Aku keterubah ku bulih insentif suba taun 1990 uhh separuh lah meh nya mesti nya tadi enti Sukma bulih seribu kami bulih 500. Nyadi untung ke maya maya sida diatu pengajar. Laban ari segi facilities menyuka orang putih nya deh. Aaa sida iya tadi ulih insentif ke sama, allowance ke sama. Reti nya layanan aaa Kementerian Belia dan Sukan tu tadi sama enggau sida iya. Sama. Enti ida masuk podium aaa bisi bekas nembiak kitai aaa masuk podium sida iya ti ke Sukan Asia sida iya enti bulih pingat ke apa. Allowance sida sebulan lebih kurang 5000 ringgit. Oh, kira pincen. Makan free. Ukai pincen nya, allowance sida iya mas dalam training. Program podium. Podium sepanjai sida training dia meh. Ya. Enti sida iya layak ke Olimpik ataupun Paralimpik sida iya diberi 7000 ringgit sebulan. Ah, nya besai gaji kita ke kerja. Ah, okey, besai. Enti kami kelia nadai pengajar. Aku ngingat ngarika Malaysia ke Sukan Asia suba baru 600 ringgit tapi tang pengerindu puas ati. Pengerindu puas ati. Aa rindu enggau puas ati nya tadi nuan meda menua orang, nuan ulih belajar ke ni chara idup orang aa tau ambi kita pulai ukai ngambi pingat aja. Nama komen nuan bisi orang madah diatu taja dunya da maju facilities da bisi tapi tempat training tu nyau makin kurang enti baka su enti banding enggau suba diatu orang madah stadium nyau bebayar nyau enda bebas masuk stadium baka suba enti suba kitai tau masuk stadium negeri kitai tau ngagai padang jubilee nama komen nuan. Aaa laban iya lah amai ka jaku nuan tadi pengajar. Bila palan endur belumba tu nyu canggih deh baka kami kelia aaa baka palan Jubilee atas Butmin ok track deh. Aaa nyadi enda perlu jaga tak munyi ku teng enda likun gila lah. Diatu lebuh utai nyu canggih track nyu nyu getah laban setengah setengah orang ke enda mereti nya tadi buai insap sebarang kini. Pelaba aku nya minta ampun ti salah. Kadang-kadang orang masuk mecah enchuri nya lah kebuah iya nyadi orang ke masuk ba bengkah-bengkah utai ke canggih nya tadi mesti melalui kelab enggau bebayar. Nya iya. Ketegal disiplin tu tadi lah ngasuh kitai enda bebas ngasuh kitai tu tadi nyu kurang ti dikena. Taja pia pengajar enti bala orang ke bisi gawa ba opis ke nyaga stadium semua ne perbadanan stadium deh. Aku ngarap sida iya tau muka ngagai mensia mayuh aaa enggau enggau chukup jaga meh enggai ku utai utai nya tadi rusak semua. Meri aaa takat jam enti lemai hari minggu ke ujung minggu ke ni pukul tiga ngagai pukul tujuh kini la ke aaa meri peransang ngagai nembiak kitai ne. Aaa iya ke semak ba stadium ne ba Sibu kini ba Miri kini aaa ngena aaa perengka-perengka lumba ne tadi. Enda sida ngena sida ulih ngasai ne. Ari nya kitai ulih aaa ngiga bakat Wilson Nyambe aaa pari pecut kitai ngiga bakat aaa Nicole Andy Bit Sarawak kini aaa ngiga bakat Pina Rilo Rinong kini aaa kinya. Ngiga bakat Nordin Jadi ne. Aaa Nordin Jadi kini enti OKU tu ngiga bakat James Bandang kini. Laban nadai pengganti. Nadai. Emm sebedau tu ngujung ke jaku randau tua baka ke saritu lalu ngujung kenang tua dalam lumba enggau main tu nama jaku peransang lalu nama jaku penudi ari nuan. Aaa jaku penudi ku tu jaku peransang tu munyi ku jaku ku tadi aaa ngagai bala pengajar kini bala apai indai ke bisi peda-peda landik kini giga meh aaa new Watson nyambi Giga meh new James Bandang kini Olimpik. Iya ke terjun meh giga meh aaa new Penalila. Lepa Penalila saya ko 10 taun nya tuai ah. Giga meh atlet-atlet ke biak aaa la ke nengeri Sarawak tu tau muncul nyadi juara ukai juara ba ba kebangsaan tau nyadi juara dunia baka sida ke bukai-bukai nya baka sida Penalila nya kini. Giga meh Lee Cheng Wei. Laban kita Iban tu kita Dayak nadai main badminton ah. Enti ke nyemerai nya. China mayuh laban sida disiplin. Nah, nya sebah ida mansang dalam lumba. Nah, jadi kita arap kita ulih nitih besemekih enggau orang bukai la kita ngemaju enggau mansang baka orang bukai mega. Ngarap ke lepas tu ila Cikgu James tua ulih ngenang agi dalam sukan inya tentang tua fokus ngagai sukan Paralympiad iya ke tauka Parasukma ke ka digaga ba Johor taun baru tu ila ba kenang tua ke dudi hari tu ila tua ulih ngenang pekara nya. Ulih? Ulih, ulih. Ha. Ya peninga nangka nya aja meh jaku randau ku enggau Cikgu James baka ke pagi tu ku ngarap ke semua kitai ke bisi ninga ulih nyadi jaku randau ku tu tadi nyadika peransang pengidup kita. Nyadi apai indai ke di luar dia anang meh kelalu nagang anak tua enggau bersukan tu enggau lumba main tu enti sida belajar jaga meh sida iya bisi maya tua tu tadi ngemata ka anak kita belajar anak sesekali kita ngelak ka anak kita siko aja belajar. Enti anak kita pulai ari sekula peresa biak sida iya nama tu ke bisi lebih pagi hari peresa tu bisi lebih ambi sida enda limpang ke bukai ambi lebih sida sentiasa bisi buku tauka bup kena belajar tauka kerja rumah sida mesti digaga. Sebedau sida nurun belatih sukan lalu malam, jaga meh sida belajar. Nya pia ku Cikgu James. Ya pia. Ngarap ke betemu baru sekali agi ku minta subscribe, like, share. Terima kasih betemu baru.